Kardong, Nilirita Kramsapit, Central Women Wing Secretary, Pini Tokso on 6 Schedule to the Constitution of India, Part Karugit Homra Inkoi, Autonomous State and Constitution of India on Autonomous State. Labang so putak pinia topic lagi litum cinggi ponji, lagi World Environment Day putak asap so citan ponji, laben ke lada kacubai development. So putak asap so citan ponji, laben ke accident singhason ke ku dam, labang so alam citan ponjonji, laben ke Karbiang Long Autonomous Council re-election of putak. The CPD ditung ngacing honai, akihai Sir Jayagathar Sir, All Party Hills Leaders Conference President Along Lipan, Dak Tokso Long Chokapon Diglo. Laben Akihai P. Ponsumi Rong Pipi, former OC Along Lipan Stani, Tokso Long Chokapon Lo. To Sir, Pini Ning Chingduglo Sir, Nang Li Lapuan, Por Kadore Ang Bong Sitami, Nang Li Lapuan, Radapan, Mathasi, Nang Li Apor ke GP ke kapot ning cingduglo lasi pini ke la ilitung pini ke 5 June 2023 World Environment Day mate ilitung malo la thengpi theng prang ke ipen kopi ale doji la pen ke edet lodang te kopi kana haw doji lagang so puthak ilitung mapan aki hai sar pen ilitung hanang kachini pon lona athema non along ilitung la ilitung akaya long kiso sondopi lapenge kaphang open ilitum hengpi edet pen o an ilitum akiso la indangji lapen hengpi o thengprang o bronte o an ilitum along mesen a weather ilitum long doji ilitum afan sar nang bithan polona World Environment Day mane environment pulotela ilitum komjir tomon arni arve lang dor plupen kelong ya pansi pirthe penamatsi la salam mathana koklo ilitum ke habit ajo sigidu no pak or pon ling po habit ilublo te ke chor ilitum ke theng pida thang beta akama be pinta pipet po lorokta akam be pinta chor pet po la son si ibi amatsi ilitum setala swa environment day la kibinang kok theng pi theng prang kapa ve ke ilitum Karbiang Long chok la pugali la ke ha adet kaprek America bethe Africa South America bethe Australia bethe ta la son claim pick apot si non ilitum arve ta athika porlong le to mon athika porlong le la ben army ke su tu ke photu bak la son si ilitum je plang lo chu e long le ki tang parta non arvo tiki du et la son lo the the lo arve ta be der pot lai hui la si la ke ilitum theng pi theng prang ka pang jok thek the pen pot theng pi theng prang chok la pugali ko pi ni api wo hei hui ta ilitum tham be ap aparat pi thi varet la pen jok ata lo athima la wo ason api tu jong si do lo de la ta isi environment itum te boktere anta ke misenji aphan la ta nang cherap dun ilitum det la pugali non ke thengpi theng pran kove ka do beta ilitum mobile phone a tower on to pick apart mobile phone radiation pulo a light up jakong ke dam lai hui pen jo covid ta thiet narikol ta thiet a theta vedet son la thengpi theng prang ta thiet la pen wo sok puru wo ta vedet ta kun ta vedet la pen ke hial ta prang hui ke hial ta hangjo ti la ta non ga vedet lo la son si vir bom lo a son apia tu manta la pen jok si ilitum kom jir a environment a tomon a lang he hui ke akahe no na thu dam joil la pen jok si ilitum bemar ta ke long a son lo la po si ilitum
कि क्लेम नहीं के इतुम कार्बियांग लोंग पे थे क्लेम नहीं के वो सो है हुई आप ए देत नहीं पीठी थे देत नहीं फार्म तो थापर रे देत नहीं लापेन के टेंग पी टेंग फ्रंग ए नहीं लापेन के ए चटकली के ए पेन के राय काम तक क्लेम नहीं बाप है हुई अंता थंग बापे पे वीर वे देत नहीं इलितुम डाके बाप के काय तक के itu mangke dake bab ke tek lok lo te tu ke tak he di read betita ha middle east assumption ke tak gi ali lo bab ke tek lok ta pang jok sai se lo da ba atema adang si pir ke pen ma si nei lun lan ke bab ta lir sing bu ta ve pin lo da ke la he hui pen jok si litum te bok tere itum komjir tomon arni tomon alang hai hui ke kaheno ka ve pen a jok sila so world environment day ke pir the pen ha UN open jing wai si binang kok le to choro sir la tene ilitung long la arwe ko pia ko si ki jum ara titilo polotang te la theng pi theng prang ilitung itum theng pi power at titia ko sila in some say that po si ilitung lo arwe tanon ni jumpi lo disar jumpi la ko pia pot polotang te ilitung mithang si ilitung safety ilitung la be that environment protection sustainable development ilitung akar zon kiring nangji ilitung di kikleng ke dam ilitung akar zon pe na kiring rapet ji pulong te ilitung environment upon ilitung chinghon pig nangji pima polotang te ilitung dapen si langta ilitung chonam joklot ko kesar non ke ilitung ke isia po ngalang si sidat ke ingkon tang te ilitung mithang ring ngalang tami kreng hak non la puson si nang dobom lo la pen wote puso mo pen nang litipuan si tami non ki in arpig lo la son na taxi han pinine si tami ilitung non ki nang jumbom lo ki Georgia so an si tami la pen ke la ilitung di la ije theki wangya di mas tami ilitung heat stress apot hai la aluk apot hai sa la theng pi ka vede pen job ilitung kisung ason mane nang dobom lo la pen ge aduk apet la pen ge ilitung emithang la ecosystem ilitung aduk ka ves kami ilitung chelam ponanji asi ilitung rat pen ilitung ning isipet pen ilitung la ke world environment di chole ki energy kali bosar la ke arniwang ka ilitung claim ver na pola ke athema ilitung account ke la 5th June ahosi 2023 ba morning si tami son 5th ahosi tum celebrate tum chot bangge kaslet nang nang bosa la silitum thengpiaro thelong tang tilitum inghonang ji la pen agricultural office long tami litum ake joy pen thengpi long ji la si adon tin hem si tami la pen office campus long si tami la pen ke litum university campus long si tami la pen school college long si tami in thaidam tisar la primary school high school long si tami mane thengpi e de titi la e si ke nang po ki e nang po athema la pen non ye na wo chet ta ve de lo ke Wosaru ta ve wo chet ta ve la si da ke nili hem tu ke wo chero ka tar ta do lo non ke da ke la son si ke claim tu lo atar ka selam pi ke do ve la pulo pu pe de la hem be ta wo atar ka selam pi tu nang ko inon de ki sung lo ave de khang yang lo lai hui anda la environment ka hin no ko si awo to man ta thi lap lo pati thek the det lo ta lo ke non ke lang o ta la pu thak lo so lo ni to ma hem sa bela isia atheng pi green pig mane lir se atheng pi mane ding o ik la daksi wo chat aso so tum kai ta la wo chat atum si adap lo tang te chri tu pon lain thar we yang pong e o nang ji amane thar we da thi ta cholong yang pong da thi ta cholong atheng pi ta la ke mesen la pot lai hui bang e litum claim o nang la men environmental protection pulo nang te ilitum mithang pen si la kadu ka visa ilitum area punon ilitum di model village kapamanji pustame lada hem kikin chot kalisi kadu ka ve hin stame ilitum collaboration the onai ke sardi to nang di pen si tame pini
okay hai pi ponsumi rong pipi alang ni former this OC alang ni penstami la ilitum alonso ningi kon dia kan apor pino ilitum la environment na pucha ko pi ko son si ilitum iklem kon si meji ma to non ini kan ang tutulo environment alam kasabak hanta kasi là nó là so environment là cái thành pi thành prang kia thành pi chỉ u năng là non kia po thì là ăn theo được có thể aku pi thu aku kia thu thế đấy là cái rong này nè cái pi lo có thể rong kia bắt thành pi thu này ăn nó tên cái vir về lo thành pi thành prang chan o khai o do o có thể ali cái RV teng sip dun po la ta kalo theng pi theng prang ka we long ke RV la pena nung jang ji la theng pi theng prang do o plo te hala Earth gravity pa bostu do ko la sila RV ha te sip dun po nang pro po ke RV le do lo po te aga ke asom ka prek ta ili tum le te ata le theng pi theng prang ta amum klo lo te am le thang mata renji khai ji làเป็นล้างตาล้างร้อยล้างตัดเทเบตริงล้างให้ตัดเทเบตอาเทอาทักเป็นนั่นกี่จังอาร์บีล่ะจังทูโอรเตปีเทล่ะลงเลเตอินซีพีโดนเอเดจีพอดหักลงอันนั้นเดเดจีพอดจำเวสิดูจิเกล่ะสิล่ะเทงปีบางก็เชโอนันจีอาจารย์เทงปีเสตล่ะเป็นเทกิจุเมเทงปีล่ะให้ตัดเชโอนังปูlagi ini thang phane ka lo mo isu hai isu tum anuta chulong po jang phong tharwe menduram limu achat atheta chi ina po la hai ba ki dungrai si chi ne te ki chu thing pi a thi bena ta hala thing pi the po hai ba ke hem pen ka sa po he lo chet si ne a the te mon the po ke wang a be ki the po hai pa sa ko thing pi ro na ki grab aru nang cinglok po la ta hem hanta aku pasaud asik sak do ko kiti ba prai pa rui po as thing pi the bang ke hem pen ne lu chen ang ko chi ni ta la thing pi so to ba thare jang phong manduram ta ho wa hai bang ki hem adung chi me manduram ko di se supreme ta ku manduram ta ku aku supreme ta ku supreme la si ini to choro lo okay hai pi pan la si non ilitum puthon angde ilitum dam chu ilona la si environment protection la ilitum kado kami sitami ilitum han le ilitum choji pustami ilitum ki inglong khai pina la si ilitum han le choji pustami habit haram le dam stami theng pi abin pulotang te insam do ko la si ilitum kado kami sitami imi hang ken si la hai poson ken si ilitum livelihood and livelihood sources sustainable development lahaya putha satame ilitum mithang pen ilitum ka select chipaw dedra ilitum group la pen ilitum mithang PS CC LA la pen central pen stame ilitum is itu masar itum han ikhan pon pamilo lahaya ilitum claim na la pen ilitum aning aklong pen ilitum mithang adet cherai komlo na palir seng nangji nili Mumbai lo ngachari hasar Tangga Institute of Social Science Mumbai lo ngachari damahun hala dah hasar kilometer beng half kilometer ba 1 kilometer pe na pisi thengpia rong khang la puson si theglong jot sar hala dah kapir the bang ke har long si ongaret sar la pe RV masi hala dah Maharashtra lo ke la city long theglong si ditum messenger Sedami harong arlo ki thegam lo ki thengpi theng prang ta ing arlo la hai phan pulutang te alang itu da thengpi eng tu sedami a thengpi masih ada ki harlong ang se masih thengpi arong wan ke theda besar la kalang lo seta abino bang hala thengpi PL po se harlong nang klang tu lo po ba la hai ta kalang lo athema thengpi harlong ajo ki emia thengpi da do ke segun lo da tik lo Mungkin tiga bang la pekring hak teki pusi pula ke harlong juta lagi misen lagi lason abinam ke la sihala Maharashtra beti ba North India na tu beti theng pi ka vedat bang la tu ke theng pi lap lo ke la masi ka vedat si non ke harlong an klang soi
air hang hung lo puyo Lasi pollution ke akhir doping kalang ke. lo Toh corolo sar lapen indeng hini bang dam tulo na labang ke ditum akar bi ang long is west di mahasau ke ladake kopia development lo ke wan lote kacu buy a development si wan rong lo besar. Kacupay development pun ini litung ni punang ko katike day di pupen singhason kete boko matiti singhason a council a constituency kela ke dakpen kilometer ingkoy baksidu lapen singhason la inglong a juan ke singhason lo lapen Samson singing tiahut penta Karbiang long Mikir Hills ke hangdun pek ta singhason a constituency pen lo amunit ke singhason amunit kalidat mene seta singhason amunit area long pen si ke hangdun ke cheng la pen hala horsing terang ake hai aprang sia MLA lo la pen aprang sia CM lo alang lita dungkek langsung singhason area pen si alang lita ke wang lo la pen non anda aningkan wangta election tin huta EM inut ke kaita doer singhason pen sita singhason ason thot atovar ka ve singhason ason thot ka backward ka ve ka backward ke ninghop ta Karbiang long nam delu singhason ason wana kiduk Karbia tumabang alang litum ahem arpong antarak lapen ajo meke jangjiat hai palengan da ave lason hai si ahem arlo sok abosta ke yathan de lo sang atilup anta ave lapuson akiduk lapen hala Karbiatum lang beri ka thoi lang meglu lapen along jirkaing ti tarlong lai huya adim ke dam ji puket tovar avede kangjang Karbia tu arong abang lalake lapen ala kuki tu marong ke dam jolien pulo lapen ke wong jang pulo lapen ke pitai jol pulo lai hui arong ke dam je atovar avede kangjang la si atumi het atumi dik nili tum ha wong jang dam lo ekeng pen si ke dam pen along pen ke bike pen si ke dam ta bike pen da arun la pen bike pen da kaching koi nili amata nili bike ta batahi ni crab ring palo isi bare crab lo batai si bangke hang da popelang de ma la pen nili tuma jeep abangke la bangke gypsy lo 4-wheel ke doa gypsy lo a 4-wheel anda jok tu plot po anla ing long car lu hala chonjang arong along lang woku aroy penang car lu along nang lu un edet lo ka solai bang inut wet Elwin ke ap ke hai si solai lo amat Elwin ke ap ke hai si wek lo amat 4-wheel the jog plot lo lapen ke break the jog plot lo amat chirui barat lo lapen kong long lo batai troxy che parlu lo ka kong long la po an lo Elwin ke apen pen lo seta arnam nangarap dun pen Elwin ke apta jog to plot pen aking pen dampun aking pen sige wang tu po an arnam nangarap dun lagi seta agaria bang rock dulu lagu pia ko si ka accident lo ka accident ke lagi development ave det apot andala non BJP sarkar dengan development pusi hangjuk ko pia ko sila singhason Karbia rong tame kukia rong tame ko pia ko si development papa vedet lo ma labang matha me singhason hello tovar ka ve nei lo lapen ke hala borpung tarapung na tu tovar ka ve nei la pen ke hala pu kopia arong majo chin thong na tu tovar ka ve nei adim la kopia posi la son ka pa plan la ke ange development pu hangju
la sinili tu pulo ke la ke kacho bay development lagi development a vedet visi development pu ladak di pu bete la ke chia tu ke do dim an pa develop chok la si alang litum development pu six schedule ke tribal atom phan lagi ako lagi karbia atom phan pulai pu takali tribal atom phan pu si pu paragraph 20 along ande kado we atom phan development account claim kledet la ke chia atom phan claim chot ko pia pot lo lagi kapachu bay development six schedule ke tribal phan pulo ke claim pi ke chia atom phan la ta isia de kapachu bay le ako claim ulo pu pulo lagi claim kledet hal bu accident ke ponang ke lagi nilitum accident ke ponang ke lagi thang pot takali lagi development kapachu bay vedet visi development pu pot atuar selam le pinlang council ben ka sak selam le pinlang ladak plena long penamat ladak serlong riarong adung penamat si selam le det kang jang le serlong ri beti ke karbia tumlang anta la pen hala jirka intierong tang ho langgri ka thoi tang ho langgo ku ko pumayong hala tarlong he hui ande lang me glu hai hui adim an ke lage karbia tum thai sel hala silang le det khang jang ko pia pot lo lage kapachu bay a development lage development of BBC development tu kan injik la hello kapachu bay sa ilitung la langbeli ka thoi long ilitung awareness campaign ke dam hut ilitung langroi batai pli ilitung batai pli ka pon lo labang so langroi ke paruta ilitum nali gari ke nali motor ke lapu ilitum kadok kami si lapu ekdom pe joy da cham et si lapu tang doi pon ilitum pinaan iduk dolo ate la ta development lo mante kalang lah hello kacubai kwa din ke ladak si klang dak lo rada tu lapen ilitum haladak tuwarta kipan kan si kang phai kan si labang su agari motoran tak kewan wa non bin hum mana tu bin hum ke dam ye 1 kilometer krehini akeng bendam nai towar ave pin lap towar suan da ave si ku kang phai kan si dam nai ben ing phat do jat do bin hum la ke karbia rong lo la pen ing long pik putakani Setahal ledakan datu war selam lidet kang jang non. Ente sar, hala British atin ahut labang so lang beri ka thoi la lang roi batai pilikap et arong lubon tela British atum aprang le helikopter hala da kapasang ke. Oh kape helikopter aerodrome pulo. Aerodrome selam et lo British. Ente hala suhut ki la so singhason apir thik ingjang ulo masa. Tuwar atu kabe. Habit sai selo. Seta mathadam thai di la aerodrome ka selam Alcatra ponangji harlong ponangji inchin ponangji laihu ke pon phan an ke British tum towar silam hala so towar kanon kape memu ji ke claim thu thede ramat atowar ka imbo thu det khangyang non anne papa bo det khangyang hala so towar ko na to ni do chini ni kopianin kalu sar la haya British laga pharo kreser kebra fli malo maningkan lasi ilitum lahai ilitum thek dam lo tangte ilitum mekri bupruk lasi British tum han jong hele putot seta hala British tum nai claim pi memudak rai non India amuni ka krong to bang nang claim pi pede atimala India ka krong to bangge latung itum mana itinge sudra pumati di itum hange dimon puge hi puji okhur puji na putrong mati lahelo to waran da selam thede angela karbia tum da la be ki dun no ne pilone la karbia tumarong kukia tumarong hai hui an ke to warda selam thede kangjak kelanon BJP atum government ruling government atum ki pupuke inglong makhaya so vote penliki hai kali laben keng sang so vote tum pensi ki hai pu alam popu si alang itu ma ang hope nang chon hai lo sa ningje dak le hai je inglong aso vote penliki hai kali bomali da vote pensi hai ko matidi ya du bahaduri lapen aja dum bahaduri lo karbia vote penliki hai kali kukia dum vote pensi hai ko matidi
la kukia dong vote pen ke hai ke la chok lo baru ke la ke tribal sita la inglo so vote pen le ke hai ka li ne tum ke chia vote pen si ke hai po bang ke a vote hala tum a vote pen ke hai chot ka li nang li thur ta thur thulong le de ji hala ke hai ki ta ke chi si hai thurong in non hai an lo ke ojit ojit de hai an lo ke de non anda bang hai de lo anda tuliram rong ha ke hai gar ni si May 13 ni hala tak meeting long gipu bongali tumpu anak ke ong hauragha itum penang sikul mar me itum hana peremri seta cuma tum si itum hana nang sikul mar roi rong tiki alam itum bongali tu memang cini itum hana perem itum hana ke sikul mar ke leve ke sikul mar ke hala election hu si sikul mar tiki le election nu si cikurma amhanos no election nu cikurma ko bang bongali tum ci pehai de itu mana peremet lo ke hau ran long ko plia long bang bihari tum nang peremet lo ke itu man ce chok ce theng the pin pen la pen ke hala bukajan ci chok ce thing itu man e chok e theng the pin pen bang ke che tum hai et lo ke la pen hala deu pania long itu mana nang cok nang theng the pin pen itu mana perem et lo gente non amreng ta itu mana nang cok the pin nang perem po gente ke che tum ongunak bong lo ada la hello itu kacini dam de kopi si itu demokrasia det ke hile pen kai bong pa ke cok ke theng le ka che theng ron tu ali det ke ron ke vote ke pialong si ron ke itu vote ki pimen si ron ni kente ron ke ili to man perem etlu ha poplita itu man ron na perem etlu ke chiatu bukajanta ron na long itu man perem etlu vote ki pia ron le deu pania long da ron vote ki pia ron pe itu man perem etlu ben haurat hatta ron vote ki pia ron pe itu man perem etlu la da itu ma CMEM dum cicini ne pu an ka cini ne kom la sibang army tumta karbia dengan kacini ni tak akele tu pick pu la penhala arhipat kitab textbook long kita karbia mikir okora pu na pick pu ilah hele Karbianglong is a lost district. Oi, Karbianglong is a lost district. Karbianglong ingbo lo pu ke army dengan pu. Because the level of awareness is extremely low. Kacini ni tak akele tu pick. 2007 army tu kita. Kasi citeran nang ji political leaders atum matha parsi dang tha kamatha democracy is for the people of the people and by the people. Constitutional lang penle nang itum leaders tum cari istami cari pamitha. Lahelo ilitum non aporki isumar non ke ilitum claim konte question mark ko ba long claim ko inglong arat atum an arleng ke thika leader atum an tala ke chini nang po ilitum democratic adet pulote itu nge democratic aron bensi det kacari lo la so democratic adet aron long ke dodunji pulote ron ke cedan nangi la pen ron ke cedan ta hala election hot vote ki pihelo ron ke cedan hile pen kali kai bom pen kali chin pen lage je theng nangi ta ali ke che ap nangi ta ali bom pen lage che pang bok ni ta kali lage to kana lo para ko sutun ke tai bong hile kaman achata dire alama dokpi ki sutun ke dada mama punahanji na pa dumi piji pon seta arlo datang ke angkur sang kira ta itu kan itu gelupi ka po cicini ne ma ne pani I pule mama pule lason pule sejema tapo cepat midun pigi ta hu arlo pen angkur kena kira long cicini ne rod po apli long an kena ko pakrep long ki ke long e bilo election long de lo remutan lo maka angkur sang kira bo la da ka bangkar midun cicini dun de lupi Masuk kilu pernah join lo kalau gitu. Lah tapi lu dia pansin non elitum EPI-320 tum ke kitab pon marai kilo. Aman kitab pon marai kirma dorsing rong hangya ko kitab ke pon ke tek pose kitab ke pon. Nani ye dun tu ame thanga kitab ta pul tek meni ka peri nang phata kitab pon ta ko ku det na ka peri. La sialang li parlin tu pakan ini. Sali tung ke garian dong kami kitab si plan saya ko pon. Bai da kitab plan saya. Ante hala na artu lang la dorsing rong ha MLA
alang di utulong to pilo tipon kitab mama ko pia hormon lo ko Horobong bubu. oh Lata aku ko banyo karjang pen pilone si alam gitu ke lata. Kusona Lason MLA nelo ke tek begitu kiputu. Orang bong pen kumpul ay kan. Oh, lason le. ko kusona MLA ma labang ke member of legislative assembly Oi. pulotak te halatak ke horkang ripen ke litung ke chisong ni Aru kitab ke pon mare ke nitum de jahla pole La ke abang hala de Dr. B.R. Ambedkar la constitution ke to abang. La ta kitab de pon hup itilo. Mahatma Gandhi ta kitab de pon hup itilo. Ke pon ka porhi ben ke to. La ben Jawaharlal Nehru apna prime minister alang lige pulo. Nige kitab ke nijir pulo. Kaya ni ce pon hup ditipu si alang lige. Alo kitab long ta ke tok duk lagi. ya hello ini tu chini nangi history chini nangi nang ni ke sar history MA hoki history si ke ana posi nang ni ke hok Allah ma history ke than pe jok si rat make ching pulo aning ching pulo ke sar Kalang ko history ta lanon RSS tum ke tok history BJP tum ke tok history kan na ta chok chik non MA la pen BA long ke than a history just meant Indian history da BJP tum ke tok to me la bang ga sak ake chok chin lok se ke tok lo da bang ke ama student tum hang jo hang hai lo student non chingi ne lo non ke la ko ya ka chingi nang jalam chingi ne da lo da tribal atau man wrong so pan ka pi lu kam lok se la BJP tu claim lo development pulo tang te ko PC area ko pia concern ma labang a department te antum si a development chiklem redang ko kesa EM puta education in charge di agriculture in charge tourism in charge Ni kacau ni la dorsing rong hang manta kitab porhe tha nang lita. MLA lu pule kitab porhe he pule kichogi manang kitab porhe tha aron ta porhe tha be MLA dul madak to dun lun chodana pinya bosta son nun thuk chodana ke thanda lia bilu. Lah, sang posta hello si Chithan WT dulo la si non la song deng bangke aku mo chithan pon chubom na la si development pu abangke asam si charli tha ake hai tuliram rong hang ake hai dorsing rong hang ake hai bidasing leng ake hai horensing B and P now itum development studies jadi Rupsing Teron etc now itum development studies pu hedi Akita now itum online pentame now itum porhe tha Lo kacarmi le pen port alang litum apan litum si TikTok lo. Hala direct recruitment pu allo. Lake dak sik schedule arlo ke lake ajakong pavedet nang ji pu arona ting pen. Alang litum assembly long ningji nangi resolution handak submit nang ji pon nang ji. Alang litum non anda pon pe. La pen itu ma kelo si cita nang cewoi tu la Rupsing Teron pen la pen dorsing rong hang bangki la pen bidasing ngle ngmange nang cewoi tu te alang li long le ne pu te serta asiti ke long pen akame claim ke hala deputy speaker Dr. Numon Mominana alang li kame claim alang li pote kam claim alang li bangki hala so asiti kere se abang pulo oh hala ma kasinia bang lo Ana karbi. Ane karbi tak kali sudah. Cibuci dia mati. Karbi tu me poni ke dia pasina cewek ya. Dia polo la tokte de. Ke tokte de posinon ta pion sukita akam examination ke entah dispur enrong lo ke. Apino dak council office ke enangi ke la sa examination. Non ha dispur si dispur ke enlo bolete ilito munit ke la ke long nun delu la ke. 100% si ilito tribal atum nai ke non ke long nahi ke non ke kalite lo bang itu bang ke 5% sinang pirong 70% ke India angkang pialong ke 70% atum ke BPL category lang no anta pia pot pulutang te halada ke kiduk arat sinang pleng set lo ke plan atum ke nang plan arat lo ahem agari atiku gari bikhai biseban an ha kiduk atum abang 30% atum si goreng oversight India long mata plan si long chot lang. Tapi ini tu long percentage ki kuan bak si dopo sa.
5% pun loge. See, 5% na lo. Harong mong pen bang povet. BJP Tribal atum government. lata karbi puali. Tribal atum. Harong mong pen bang povet ilong dunji anpar kecil tu ngai se. La si dakar biang long kecil tu nang pling hup lo kente. La si itum vote ke pita bang atum ong nak lo kente. Atema Indo da pion da bang lo te alang li akor pi awang sar la cewani ka supu de cewani kente. Ahem da dak sikim ni kente. Lah lo ilitum kerem ia Kumane dito. ang Bengali pota, Amina pota, Amum Jaya tumta, Abihari, atumta, Arleng PN ko ke. Galang lo. Long le cerai lang ko ke. Non ke EM ke Singhason ke Omor Singh Tisu. Alang li methang arong long nit anta ahiti as ahiti office a secretary ta bongali pina karbi gali hala karbi aphan la bongali bang sia ning hang linga te warpot la pen hala dak bongali youth federation office anda dong suset la long nit ano la son sigibi anta alang li lang me group enta polling station da dak long nit one de karbi atuma polling station pen karbi atuma LP school ta dak long nit one de anda ke take lo sige chitin kacan lak lo sige chitin And this are hala borpung tarapung lapen inglong ajopen la jaeson pe pupu nang mene pupu nang jithap si napar phang la so ke wang ko ana kilometer lo ne hala putuli ram ro hang ke helicopter bosa kalang helicopter is this development hala arni sieta newspaper long taklang ke aso poti lok lo kache pon anta la ki titang ar pum si ki bu pon si ke pon ke apo bang engine so me Mte hala seta CMEM dungi nin so si Sir hala ami thanga henta kimpa me pen chi phurthula kopia problem de me mu chot ki milang ta ho hala hala tangka ke aki duk ki la ra da phan pidam desi mi thanga henta chikim le chipri le chituk le Poisa cross time there bola. Don't do injustice to the people. Rather phan injustice pirinon. Rat duk onglo, rat phan chenek rinon. Non ana porke na ning chirui tha. Kithe kiding political BJP government tum ning chirui tha. Non ke ilitum ang mega break dam tu iguna ilitum aya. Ang next topic bang ke ilitum la Karbi Anglong. Non la YouTube along at chikang fluk no la si ilitum aki hai sir jai kathar sir president all party hills leaders conference alang lipen klar dak alam ilitum apana kachinilo na la Karbi Anglong Autonomous Council re-election aputha re-election APSLC tumke chobai jongsi re-election doji pulong te ni nota me ni rita me chirot peji ajat pusong si Facebook long ta ke upload da si ko ansi elitum APSLC pen la re-election aputha nangli pen than paklar da thasa la re-election ke ilito a case ke pian lo ke election to council election do de ako notice piklang lo council election do populo governor si piklang amat alang litu laso governor ban Assam government lo le gipu Assam government gipu pasi governor ke claim lo panchayat alo pen panchayat aron pen election pape dorong an kela panchayat aron along taketok do six schedule area ar loke six schedule along ri ar loke panchayat aron pen ke election pe do un e pada ke tok do la pen India a constitution la dakta 243M along ke tok do la pen jet si along ta ke tok do 243 pharo hinira plikebra ke thom article along angdeng along ke tok do pharo hinira plikebra ke thom M along ke tok do la pen pharo hinira plikebra ke thom ZC along ke tok do la ke tok ala pohelo panchayat aron pen ke six schedule angkang arluke election na pedune jat taklemuni kusia election alam ke bat de la phialam no
ason ka preta claim uni pusiada ke tom tu abat election ponjat pen claim ro lama sini litum election do dia ko notice theglong lok pen nitum high court case pilu la pen jo aja dun pulon nitum rem det prosi case claim bule kali lage rem re aku lage rem re hai he aku si nitum election case ki pi la pen la so case ani si aru ciklo inquiry cap arni a case thurlo a pranga thurlo lapen arni si ta ku thurlo lapen thurlo chief justice lapen justice tu manda pulo lake labangso a case ke kang sai me a rondo lake pusi halatum ta deng det lo lapen ilitum a advocate atum manas sornia ke hai lapen arkoi in tikathara ke hai alang litum pudun lo a case along hala election of France hala ka case ki pia pot non ke election of phi thulo pot la pot si hala election along ke hai a MSC atum phan anta labang so a case along nang par jap dun nang jik pu nang pa cek podun lo nang jik pu Ingraji pen ke puke implead nang jik pu lo they must be impleaded pula la masi high court ta royal chief justice and justice ta la non bang inquiry tro IMSC tu CM EM tu antalo alang litu amet hang hadap arjap nangi kalite alang litum advocate alang litum Allah hadap arjap nangi la non ruinia pi pusi popot non karjap nangi ke ruini ba non rui kompli apita tek seta amen ka samit nangi ke la non irui ang bong samit nang po la bain koi re thom bain koi ra thro amunit amen la ben alang litu hai advocate pen dame amen thang pen dame court along arjap bek nang pu alang litu la pen la phi ke aku hearing do thui lang ruini apilone chiklo yon apilone la ansi final order pg lapen order lo te nili tum kachini ke la ke EPI-320 highway po lapen re-election to ke dovek po ni tum kachini ateng ke ate ma allo basi pukok kende ponjat a ronman ke election pe dun council election pudang der lo kende dapen halada paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen ke keng sang aso pen ke water list pen ing tham et nang ji dapen 6 schedule areas lo bulodang te la keng sang tum ke la dati aming hangaling nang tlam dun long le inglong a khaya tum long ke karbi la pen inglong a khaya hawar ke aming hang pen si aron ti silam un ji usi constitution ta ki pulo pen mana sarania ta thamdak lo ke sarde la son si tandak lo la pen ala anding pihini anding so proxy pen election ko pedo la pen voter list ka silam aron non anta la BJP council tum selam le det lo ane BJP tu kan ada Bengali tu mesti lah tu kan order BP ke CM panta masih order pidat lo Bengali tu lah Bihar tu Bengali tu ke cia tu order pidat lo CM pan do join lo nang silam cak silam di ka silam lo te nang CM pen nang ciunan po la pen nang case ta do poisa ke cio case ason case do nang pik nang case nang pikrai da ji pulo yo CM han gitin ki puge ne litung e chinia tenge la se alang li ka pheri pen si aron silam le dat bom lo aron ka silam ni ke mo pheri re pin dum si silam pu EPI-320 de pheri re pin dum lo election hotan ni tum in not ta chi jor dum de EPI-320 tum ke an par ke ASDC congressman ne ne te che jor dum la ha bitung long ta ini tu nak ke che jor dum de sar nang ni hanar jula laki hai tu niram rong hang penching lok la political leaders atum la BJP atum la alam itum police tumaphan SP tumaphan ka phere doma je la tumaphan anek check na pu la tum ka phere doma police tum phan le ka phere li mo pen li pulo ka phere ke che tum phan ate mahala ke che tum si police phan da order ki PTT sir la sombong ni thandak tung duk lo atema hala hala election abut la box ke wan sir la box ke wan ke BJP ar do sotum baheni lo ke gala angi la tumbang
box arlo ko pitong ki klem lo ne ki khap lo ne la tumbang nang ka par pu ben si nang kat lo majidi la nang kat lo amasi Nipul Ahmed second OC bola da Nipul Ahmed lang li abang si la hayar lo so tuma pan har lo sia ko ki rabdun ki pon ho ki rabdun tu nili tuma bangke la APSL sia tumbe nili tum abangke la ke pon rinon Athema overtime lo la penke Nipul Ahmed pada pulo nang li la puson ke palut long rinon jong si BJP tuhan palut long lo plonte APSLC pansitame halada kilo daniel pan lake right do ko sarende kalang du freedom of expression article 19 freedom of the ilitum Cini nang ko Nipul Ahmed ke Muslim ke di Muslim ke BJP pananing dok dia Seta alang li sakori dam juina ko si BJP do man rab do nang koklo la puyo la si Nipul Ahmed aning ke hang men la ke claim kali BJP pule te matlo la ke kecil tum lo kecil tum se pape claim toy lo la hala aru so bang ini tum ke kecil tum sakor lo abino ke BJP ni tu ke pula seta BJP ke kecil tum opor pinaken te la si hala aru so bang ini tum ke kecil sakor lo hala tum mangi la puyo bongo sena sakor lo hala tum mangi amat si api ke la ini tuma pan arni si pidamhe ni linang phone telefon pe nang thala mati sar jadi tum APSL sia tuma pan police tuma bangke lan nahit karisma logo DSP alang li bangsi case nang pidad lo ini tum APSL si pan la de akun nang li aku muslim alam te puchule le nahit karisma muslim ke matidi komando la pan pe claim toy alang li claim kita sakuri dampo ke claim nangi pu kes pinon pu putungge la ke BJP tu mane RSS tu mane la ke kece tu bongo sena tu RSS tu lagi RSS takar biar RSS kali kece RSS tu mbak Nili tum ta lason si mathang je RSS abidi lang no si la pusona case kiding so kali sa monang pet la sinon ke jun ke cethan ning ta election a case bang ke ave uhur lo APSLC itu pacu baik usi ajak atum ningje lo batai ka ningje ase do tik ke hang setano nge teklong lo ya ake sabang ge du tur bong lu non ada ke sabang ge alu pidam ko man ho da ban phire pinon dei pule ke mega lidet ka dake bang atik procedure ating men si claim ji lagi lo procedure ke der chot ji meni lo orang jar kanun e kusi sarania ta ada ningye tak lo la pen ke high court kan setami la kusi kupon dak lo kente ini tu kado meta tek prong lo ke tasi pini ang deng ana bangke nang ling pen pini ki puji do lama tala kene do sarania kene pan governor handa kuba konsil ha order pachi pitoy pan he la ako re-election ji la sa pan he di ani sini ake support ake support governor se order ji pineng ke ko kalang governor si pinang order ji pinoi ko si pulo ana tu 6 de area la adim lo le ko son se la panchayat ke election pa do ko lo 1951 are rules 1951 are rules paragraph 2 subparagraph 7b ateng pensi la kimi a rule silam tu tetik ke election dobong nai election claim ibom nai pusi hala daket tok do amar alang litum la claim kleder man ponchat aron enamro lai lo ke chok chia dimbang ponchat aron ke endam enat lo state election commission aphan alang litum election pakondak rong ang state election commission ke ponchat aron pen article 243K pensi State Election Commission ke kasalam lapen Ponchat Assam Ponchat Act 1994 abang ke section 114 pensi State Election Commission kasalam dar mane athe abang ke la State Election Commission ke Ponchat amunit pina la Ponchat allo pensi ke ceplang amunit la si alang li ke that State Council Election ke alang li kon pape do akam claim unik alang lagi lahelo alam ke to kladak pen ini tumapan
Ake hai jai ka thersar itum han alang di party president EPI-320 alang hin penang kan daklo lapen si labang so video ke ilitum pini 320 la ilitum akan apart ilitum lang pon bom luna lapen ke doa na rat akan sitame ilitum lang lok non te kado kawe phanta share ignon lapen kado kawe phantame jikhan chimong nang po ilitum abang putin sitame kachinia jakong non ki do bom lo disar kalat tasi itum je kachinia jakong je petek pon bom luna arnama hirjume lapen rada hirjume ilitum along kai ki taning isi pen ilitum tengkam chi jora pen luna athe ilitum akan la re-election kado tek pu pen sitame non ke arnama hirjume pen re-election alam si non ke ha Supreme Court pen sita High Court pen sitame ilitum han our sign ang pidalo ke athe ma constitution sige the constitution alam ke law alam ke maduta arkanun ek pusi ipulo ke lasi ilitum doan alam sitame jikhan jimun pombom na kachinia japong chipidulo na lapen thek ser ke the ki ding atum an sitame ning chirui pen ilitum regional party ilitum APSLC pangtang nang poke kalang mga lisar kalang atema APSLC hello ilitum aphan emprek ki wanji ning kachit the ki APSLC phanan ga dokusi anutina bang putin stame phone pe sitame chitong lo aling stame ikitham si ning jingduklo nang karjudu na tum ana phanta laben ge ilitum aki haja ai ka thersar president APSLC alang li phan ning jingduklo sar nang li ilitum aphan laben ka do ka ve phan klardak nang kachini the apo laben ge nang li long an so ser nam herjume pedona nang li kisung ki phu accident ki phu abatai apong nang li gari bang kengsang RSS BGP tum nang li gari nang apasung dun nang li gari abatai nang apapuk dun nang li kisung ang deng sitabi phopon ulo sitabi nang li kai kita nang li arjap thip lapen nang li do thip ahok abang phu aphan ilitum non ki bangji MP ahut sitabi ilitum ka dok kawi sitabi ilitum che songsi alang li phan pe hai nang po ake haja ai ka thersar phan pe hai duno na lapen ge la re-election alama phutha ke anutina phan sitame bangso kachit khan sarania pen lapen ge arcoin ti ka thersar alang itum pen ke pachini alam ka do ka ve phan sitame pachini non lapen ge editum e prang ki bang ji phan ke arjak tipsi imitham kilong nang ji our side justice equality ilitum lake e chi song thip nang ji itum asyang tong che pe do nang ji hello educate and organize low tech serpent dojoy kali low tech serpent atop anus tame agitate damnon aseng tong chipaduna mo lapen organize dam piduna si churolo saraphan lapen kuake happy konsomi rong pipi former OC karbiang lo alang li pans tame ning chingduk lo alang li opran so that sitame alang li kay aphan kaching hon ajoy alang li nang kiduna pot akiro bilo lapen ilitum kadong kabes tami lapuan pende pinyang dengke pijuluna kardong